Ddim y math o berson sydd fel arfer yn ymhyfrydu mewn dangos I fol. Ond mae dod ar draws pwll nofio o'r safon yma yn aml iawn yn profi normod y demtasiwn I rywun ac mae'n rhaid mynd am ddwg. Dyma pwll nofio newydd tre Harlech yn sydd erionu a gorwyd yn swyddogol chydig dros 2 fis nôl. Ond eisoes mae yna garfan gre yn lleol yma sy'n credu bod y cwbl wedi bod yn nofer. Sy'n dadlau gallesydd fod wedi defnyddio yr arian I rhywbeth gwell ac sy'n deud hefyd nad oes ddim digon o ddefnydd yn cael ei wneud o'r pwll gan bobl leol. Tybed, pa mor wir ydy hynny? Mr Llewelis, ydych chi'n derbyn yn y lle cyntaf fod na 2 farn yn Harlech ar gwestiwn y pwll nofio yma? Mae'n amlwg I mi bod na rhai o'r bobl y dre yn teimlo yn dipyn yn groes i'r cynllun sydd wedi cychwyn ac hyd yma wedi dangos ei hun yn beth derbyniol dros ben i'r rhan fwyaf o bobl os ni'n meddwl. I rywun fel fi sy'n edrych ar y peth o'r tu allan, mae'n edrych yn od braidd codi pwll nofio mawr ar draeth mor fendigedig ac sydd na yn Harlech. Wel, mae'r cwestiwn yna wedi cael ei ofyn tro ar ôl tro, dwi'n credu. O wyddwch chi, mae'r môr yna ers blynyddoedd lawer, ond mae'r pwll nofio erbyn hyn wedi profi y gall plant ysgol, y plant llia mewn ysgol, ddysgu nofio mewn chydig o wythnosau. Un gwyn sy'n cael ei mynegu yn Harlech, Mr Llewelis, ydy falle bydd pobl yn diodda oherwydd hyn, oherwydd y codiad yn y dreth, felly. Mae braidd yn fuan, fyswn i'n dweud, I fod yn gwybod yn union beth fydd y gost terfynol, ond mae'r cyngor yn hollol gydwybodol o hynny ac oedd hynny mewn golwg ganddyn nhw pan nhw'n cynllunio'r pwll ar y cyntaf. Os yna ddigon o alw am pwll nofio mewn lle mor fychan a Harlech, ydych chi'n meddwl? Faswn i'n dweud y bod o. Tach chi'n gweld, mae yna 3 pheth yn digwydd yma yma. Y peth cyntaf, yr un at ydy phlant a phobl rhanna gwledig. Tydyn nhw byth yn cael yr un cyfleustera a bobl sy'n byw yn y trefi, lle mae phob fath o adnoddau ar gyfer y plant a phobl. Yna mae'n amser ydw i'n credu, ac oedd y cyngor yn credu hyn yn gryf iawn. Mae mentro pwll nofio yn dosbarth leidraeth fydda peth cyntaf i'w wneud fel y gall y plant sydd heb yr adnoddau ar hyn o bryd cael phob mantas ohono. Felly nid peth I Harlech yn unig ydy hwn? Nag I, mae yna gamddealltwriaeth allan y fan yna. Da chi'n gweld cyngor deidraeth sydd wedi cynllunio ac yn bwriadu talu am y pwll nofio. Oedd rhaid cael canolfan ac dyn nhw'n credu mae Harlech oedd y ganolfan ora yn y dosbarth. Mae'r dosbarth yn dosbarth eang, da chi'n gweld, mae'n cyrraedd o Llanbedr yn y de, I lawr i'r Penrhyn, I Llanfrothan, ac yna I fyny am Faen Twrog a thraws fyny. Dipyn o strydeb falle bydda dweud na fedrwch chi ddim plesio pawb ar hyd yr amser. Ond eto dwi'n credu bod y sylw hwnnw'n un digon teg yn yr achos yma. A mae'n debyg mai parhau fydd y ffrio yn hylch. Does uneb codi'r pwll nofio yma yn Harlech. A thra bydd yr ymgecru a'r dadlau mynd ymlaen yn Harlech, dwi beth bynnag am fanteisio'r sefyllfa ac am wneud y gorau o wahoddiad cynnes y dŵr.